السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله، اعتدنا على أن علوي بن شهاب يترجم، لكن الترجمة اليوم لشفيق بن الشيخ أبو بكر بن سالم، وهو علوي شيء واحد، اثنينهم شيء واحد. قالوا استشعر أن الجمع تم كله في المفرد بالنص والإسناد. جعلنا الله وإياكم إن شاء الله من أهل الفرح بالنبي محمد صلى الله عليه وسلم. Beliau mengatakan semoga Allah Subhanahu wa taala menganugerahkan kepada kita kecintaan dan kebahagiaan atas ada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. سمعنا القصيدة من الأستاذ جزاه الله خير التي هي للحبيب جعفر بن أحمد العيدروس رحمه الله وأعلى له الدرجات. Sebagaimana tadi kita dengarkan qasidah yang dibacakan oleh Ustaz Abdullah yang dikarang oleh Habib Ja'far bin Ahmad Al-Aidarus, yang semoga Allah merahmati beliau. قال الفتى العيدروسي حب خير الأنام مزق فؤادي وقلبي والحشا والعظام. Sebagaimana di dalam qasidah tersebut dinyatakan sesungguhnya cinta kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah mengoyak dan merobek hati, jantung, bahkan tulangku, kata beliau. كلفني أسهر وأتعب والخلائق نيام. Yang dana dengan kecintaan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah memaksaku untuk begitu susahnya bergadang dan lelah, sedangkan orang-orang terlelap dalam tidur mereka. كل من عشق للنبي لرقد والخلق قام. Sesungguhnya orang-orang yang cinta kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka dia akan selalu terbangun untuk mencintai Rasulullah. من حب صفوة مضر يحرم عليه المنام. Dan barang siapa yang benar-benar mencintai daripada keturunan Mudhar, yakni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka mustahil dia akan bisa tertidur lelap. من قال إن الهوى سهل كذب في الكلام. Dan barang siapa yang menyatakan cinta kepada Nabi sesuatu yang sangat mudah, dia telah berdusta dalam ucapannya. ويقول القائل في القصيدة الأخرى قال تقمار الدياجي قل لي أرباب الغرام كل من يعشق محمد ينبغي أن لا ينام. Sebagaimana beliau pun mengatakan dalam qasidah lainnya, hai bulan-bulan yang ada di tengah malam, tolong sampaikan bahwasanya orang yang cinta kepada Nabi Muhammad mustahil dia akan bisa tidur di malam hari. وكيف ينام من يشتاق إلى محبوبه. Maka bagaimana mungkin seseorang bisa tertidur jika dia sedang mendapatkan kerinduan kepada orang yang dicintainya. وكيف تغمض عينيه وهو في خيال محبوبه. Dan bagaimana dia bisa memejamkan matanya sedangkan dia selalu berhayal kepada orang yang sangat dicintainya. فإن نام فإنما ينام عسى أن يراه في نومه. Kalau seandainya dia pun tertidur, harapan dia tidurnya berharap bisa berjumpa dan bermimpi kepada kekasihnya. وهكذا كان حال الحبيب جعفر بن أحمد عليه رحمة الله وأعلى الله له الدرجات. Dan beginilah keadaan beliau Al-Habib Ja'far dalam setiap saatnya selalu rindu dan cinta kepada Rasulullah, semoga Allah meninggikan derajatnya. أخبرنا بعض مشايخنا منهم الحبيب سالم بن عبد الله الشاطري عليه رحمة الله، كذلك الحبيب سالم بن عبد الله بن الشيخ أبي بكر بن سالم صاحب الشحر، أنه كانوا يأتون إلى عند الحبيب جعفر بن أحمد العيدروس في الليل بعد صلاة العشاء، قالوا يجلس يتكلم في النبي من بعد صلاة العشاء إلى طلوع الفجر. Kami telah mendapatkan cerita dari guru kami Al-Habib Salim bin Abdullah Syatiri, begitu juga dari Habib Salim bin Abdullah bin Syekh Abu Bakar bin Salim yang tinggal di Syahir. Beliau mengatakan kami kalau menghampiri ke rumah Habib Ja'far, berkunjung kepada beliau selepas Isya, maka dia akan membicarakan, bercerita tentang Nabi Muhammad sepanjang malam dari habis Isya hingga subuh. كان يحضر عنده الحبيب حسن بن عبد الله الشاطري رحمه الله، فكان كل ما تكلم قليل الحبيب جعفر يقول الحبيب حسن هات لنا قصيدة في مدح النبي. Maka dan hadir pula saat itu Al-Habib Hasan bin Abdullah Syatiri, kakak daripada Habib Salim Syatiri, yang mana kami ketika duduk mendengarkan nasihat dari Habib Ja'far cerita tentang Rasulullah, maka beliau pun memandang Habib Hasan, ya Habib Hasan tolong bacakan qasidah yang isinya adalah pujian kepada Nabi Muhammad. قال عمي سالم بن عبد الله بن الشيخ أبو بكر قال حتى كنا بعض الأحيان نتعب ما نقدر نستمر في الليل نذهب ننام ونرجع مرة ثانية والحبيب جعفر لا يزال جالس يتكلم في النبي وأوصاف النبي محمد صلى الله عليه وسلم. Karena Habib Salim bin Abdullah bin Syekh Abu Bakar bin Salim, beliau menyatakan itu sepanjang malam kami bergadang. Kadang kata beliau, saya terlelah dan ingin tidur sejenak, maka saya tinggalkan majlis tersebut tidur sejenak.
Dan setelah saya kembali ke majlis tersebut, kami dapatkan Habib Ja'far tidak berubah pada posisinya, tetap duduk dan tetap bercerita tentang Nabi Muhammad. وهذه القصيدة اللي سمعناها هي تعبر عن شخص ذائق وليس واصف. Sesungguhnya qasidah yang tadi kita dengarkan bahwasanya pujian Habib Ja'far kepada Rasulullah ini menunjukkan adalah ucapan seseorang yang memiliki cita rasa dan kerinduan kepada Rasulullah, bukan sekedar orang yang hanya bisa mensifatkan. وليس الذوق كالوصف. Dan sungguh cita rasa jauh sekali berbeda dengan orang yang bisa hanya sifat. ربما يستطيع الإنسان أن يصف بعبارات منمقة رسول الله صلى الله عليه وسلم، لكن إن لم يذق فإن الوصف يبقى وصفا لا يرتقي إلى مستوى الذوق. Dan sesungguhnya seseorang bisa saja mensifatkan kepada Rasulullah seperti ini dan seperti itu, tapi tentu berbeda dengan orang yang mensifatkan dengan zauq, dengan cita rasa. Maka kalau seandainya hanya bisa mensifatkan dengan keindahan tapi tidak ada cita rasa, maka tidak akan pernah sampai kepada kedudukan cita rasa yang tinggi, yaitu mencintai Rasulullah. ومن ذاك عرف. Dan orang yang memiliki cita rasa, dia bisa mengetahui hakikatnya. ثم بعد ذلك وصف. Setelah dia sudah mengetahui hakikatnya, barulah dia akan mensifatkan dengan sesungguhnya. وفي هذا المعنى قالوا من ذاق طعم شراب القوم يدريه ومن دراه غدا بالروح يشريه. Dan disebutkan barang siapa yang sudah mencicipi dan merasakan cita rasa dari syarabul qaum, maka dia siap mengorbankan apapun, bahkan nyawanya untuk mendapatkan itu semuanya. يقول سيدنا الشيخ أبي بكر بن سالم في هذا المعنى: باب ما يدخله واحد سوى باذل الروح أو مشمر ذبح نفسه مع كل مذبوح. Sebagaimana diucapkan oleh Imam Fakhrul Wujud Syekh Abu Bakar bin Salim, orang yang memiliki cita rasa ini bagaikan orang yang berdiri di hadapan pintu siap untuk mengorbankan nyawanya, bahkan kalau perlu dia korbankan nyawanya untuk mendapatkan kerinduan dan kecintaan sesungguhnya. وهكذا الشوق يعمل في أصحابه عمائل. Dan begitulah dengan kerinduan dan cita rasa ini sehingga orang-orang yang mencintai itu selalu memiliki angan-angan yang begitu tinggi. الإمام السبكي لما أن وصل إلى دار الحديث الأشرفية للإمام النووي ما استطاع أن يتحمل من كثرة شوقه. Al-Imam Tajaz Subki ketika beliau pergi ke Darul Hadis milik Al-Imam Nawawi, dia sampai ke situ karena kerinduan yang tidak terbendung kepada beliau Al-Imam Nawawi. أخذ يمرغ خده في التراب الذي كان يمشي فيه الإمام النووي. Yang sesampainya di sana didapatkan Imam Nawawi telah meninggal dunia, sehingga akhirnya Imam Tajaz Subki sampai di sana dia membulingkan dan meletakkan wajahnya di tempat yang pernah ditijak oleh Imam Nawawi. وأخذ يقول وفي دار الحديث لطيف معنا على بسط لها أصبو وآوي لعلي أن أمس بحر وجهي turaban massahu qadamun nawawi. Sehingga dia pun membacakan bait syairnya pujian akan kerinduan kepada Imam Nawawi. Dikatakan, sungguh di Darul Hadis ini saya datang menghampirinya dan saya tundukkan wajahku dan saya gulingkan wajahku di atas tempat yang pernah disentuh oleh telapak kakinya Imam Nawawi. ولما قدم إلى عناد السيد عبد الله الهدار إن لم أخطئ في الاسم دخل إلى بيت سيدنا الشيخ أبي بكر بن سالم. Pernah dikisahkan bahwa Imam Al-Haddad kalau tidak salah beliau pernah pergi ke Inad. الإمام عبد الله Al-Haddad إن لم أخطئ في الاسم صاحب المولد هذا. Al-Imam Abdullah Al-Haddar, beliau pernah menghampiri Inad dan berziarah ke rumahnya Al-Imam Syekh Abu Bakar bin Salim. أخذ مرة خده في بيت سيدنا الشيخ أبي بكر بن سالم. Maka dia pun mengguling-gulingkan wajahnya di rumahnya Syekh Abu Bakar bin Salim. وأخذ يقول وفي دار الإمام الفخر سر أحن إليه طول الوقت دائم لعلي أن أمس بحر وجهي مكانا مسه قدم ابن سالم. Beliau pun mengatakan di rumahnya Syekh Abu Bakar bin Salim ini, saya tetap mau singgah di sini dan saya akan baringkan wajahku wajahku ini di tempat yang pernah tersentuh dengan telapak kakinya Syekh Abu Bakar bin Salim. هذا الشوق لمخلوق. Ini bentuk kerinduan seorang manusia kepada makhluk. فكيف إذا اشتاق الإنسان للخالق. Lalu bayangkan kalau begini kerinduan kepada makhluk, lalu bagaimana jika itu kerinduan kepada Allah Subhanahu wa taala? كيف ينام
Bagaimana seseorang bisa tidur? كيف يأكل ويشرب؟ Bagaimana dia bisa makan dan minum dengan nyamannya? كيف يذهب عند النساء؟ Bagaimana dia bisa menghampiri keluarganya yang wanita, istri dan lainnya? كيف يتمتع بالدنيا؟ Bagaimana dia bisa menghabiskan waktunya untuk mencintai perkara duniawi? الذين هاموا في عشقه هاموا في الجبال وفي الأودية إلى أن ماتوا. Yang mana sesungguhnya orang yang benar-benar mencintai sesungguhnya dia bakal tinggalkan semuanya, dia mungkin akan pergi ke gunung atau kemanapun, menghabiskan waktunya hanya untuk melepaskan kerinduan kepada kekasihnya. استوحشوا الخلق Maka dia akan merasa tidak nyaman berdekatan kepada sesama makhluk, وأنسوا بالخالق. dan dia akan sangat menjauh daripada dan sangat merindu kepada Allah. يقول الله في بعض الكتب السماوية Sebagaimana Allah berfirman di dalam kitab Samawiyah, كذب عبدي sungguh telah berdusta hambaku, يدعي محبتي mengaku cinta kepadaku, وإذا جن الليل نام عني. dan jikalau telah datang malam dia malah tidur meninggalkanku. أليس كل محب يحب أن يخلو بحبيبه؟ Bukankah seseorang kekasih kalau sudah datang malam selalu ingin berduaan dengan kekasihnya? يا رب أملئ قلوبنا شوقا لك ولنبيك محمد. Ya Allah, terpenuhkanlah kepada hati kami kecintaan kepada kekasihmu Nabi يا Muhammad. رب أملئ قلوبنا شوقا لك ولحبيبك محمد. Ya Allah, penuhi hati kami kerinduan kepadamu dan juga kepada Nabi يا Muhammad. رب أملأ قلوبنا شوقا لك ولحبيبك محمد. Ya Allah, penuhi hati kami dengan kerinduan kepadamu juga kerinduan kepada Nabimu Nabi Muhammad. بارك لنا يا رب في هذه المجالس Ya Allah, berkahilah kami di dalam majelis ini, واحفظها واحفظ أهلها من أهل الظاهر والباطن. dan jagalah kami dan juga seluruh yang hadir saat ini daripada perkara zahir maupun batin. واحفظ رجال الغيب فينا والشهادة. Dan jagalah ya untuk kami para orang-orang besar kami, para aulia salihin. بارك في هذا المعهد المبارك معهد الفخرية وفي طلابه ومدرسيه والمترددين عليه. Dan berkahilah daripada pondok pesantren Al-Fakhriyah ini, dan begitu juga murid-muridnya dan para gurunya dan orang yang selalu hadir ke tempat ini. احفظ حبيبنا جندان أطول عمره في خير وعافية. Ya Allah, panjangkanlah usia guru kami Al-Habib Jundan dan berikanlah beliau seluruh kesehatan dan afiat. أخوه الحبيب أحمد كذلك. Begitu juga kepada saudara beliau Al-Habib Ahmad. واحفظ والدتهم وطل في عمرها. Dan jagalah dan juga panjangkanlah usia ibunda beliau, dan juga Allah berikan keberkahan dalam بارك فيهم kehidupannya. وفي زوجاتهم وأولادهم وطلابهم أجمعين. Dan berkahilah seluruh keluarga beliau dan seluruh murid-muridnya dan orang pencintai وأعلي beliau. درجات حبيبنا نوفل بن سالم بن أحمد بن جندان وحبيبنا سالم بن أحمد بن جندان وسلسلة إسنادهم. Dan tinggikanlah kedudukan Al-Habib Naufal bin Salim bin Ahmad Jindan dan ayah beliau Al-Habib Salim bin Ahmad bin Jindan, dan terus ke atas menjadi orang-orang mulia di sisimu ya وأدم Allah. هذا الخير في هذه البلدة إلى قيام الساعة. Dan dawamkanlah kebaikan ini ya Allah hingga nanti datang hari kiamat. وارفع البلاء عن أمة لا إله إلا الله أجمعين. Dan ya Allah, angkatlah bala dan musibah dari umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. آمين يا رب العالمين والحمد لله رب العالمين.